Dè tha ceàrr orm? Uill, tha seo doirbh ri ràdh, ach tha aillse ort. Mum! Stop! Mionaid. Chan urrainn dhut dol a-staigh. Tha e cunnartach dhut. Melanie! Okay, chì mi a-màireach. Tìoraidh. Thig a-steach! Dè th' ann? Tha mi air cuideigin a lorg as urrainn a dhèanamh na auditions. Okay, well, càit a bheil i? Trobhad. Gabh mo leisgeul. A bheil fios agad rud sam bith mu dheidhinn an nighean a bha a' dannsa an seo? Chan eil i an seo, tha i beò. Uill, an aon rud a ràdh rithe gun robh sinne a' coimhead air a son. Dè an t-ainm a th' ort a-rithist? Is mise Scott MacDonald agus is seo Claire Thompson. Hi. Okay, tha. Tìoraidh. Melanie, tha thu air buannachadh an aghaidh an aillse. Oh, mo chreach. Tapadh leibh! Oh, mo chreach, tapadh leibh. Oh, mo chreach. Tìoraidh. Tha mi a' dol a dhèanamh nas làidire, agus tha mi a' dol a leantainn an aisling agam. Woo, Melanie! Gabh mo leisgeul. Is mise Scott MacDonald. Is mise Claire Thompson. 'S e scout talent a th' annam. Mas e scout a th' annad, carson a tha thu an seo a' bruidhinn riumsa? Uill, tha sinn a' smaointinn gu bheil rud sònraichte agad nuair a tha thu a' dannsa. Seo an àireamh fòn agam. Tapadh leibh. Tìoraidh. Tìoraidh. Next! Tapadh leibh. Tìoraidh. Next! Is mise Melanie Mills. Àireamh 62 agus seo an dannsa agam. I think about that day I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were 17, but he was sweet and it was true. Still, I did what I had to do, 'cause I just knew. Bha sin sgoinneil! Tìoraidh! Hello? Yes! Oh mo chreach, yes! Chì mi thu a-màireach. Tìoraidh! Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those